Guys, jotono dipor kaham, haino hai lamsokpio ani YouTube channel o, ani kwtal video o jotono. Ang tini Belonia thangnai tabuk. Hwnkhe norokno ang thangmani lama tei phaimani rokbo norokno ang phunuknai. Kwbangma current kwrwini bagwi kolomkha. Hwnkhe chini yang khe watwi kisa phaikha hwnkhe current bo thango. Hwnkhe phaina se rwngya. Hwnkhe thangna khe rwngo, current thangkha hwnkhe tei phaiya. Hwnkhe kwbangma kolommani, hwnkhe bwkhnai rok kuchuk khe khaina kha. Tabuk thangnai, thangkha khe norokno ang aroni bwskango phunuknai. Nai tongdi jesa khe vlog video. Guys, tabuk hwnkhe Jolaibari already sokpailaha chwng. Tabuk hwnkhe chwng Muhuripur gana wngjak eko lama swnamjakni bagwi naithothok khe thangwi mano. Eko buphang kiting kiting khe naigra naithokmani. Gana khe kebeng khe achukmani bagwi kebeng kheno nakha. Hwnkhe tabuk hwnkhe thangwi tongo chwng. Eko naidi lama hamya wngjak. Ha kugui kwlaiwi twi kwchai tongjak. Eko oro hwnkha hwnkhe aswk khe naithokmani drone rok bai nakha hwnkhe teibo naithoknai. Oro location rokbo naithok naithok shooting ni bagwi belai no chanai oro naithoknai. Hwnkha hwnkhe norokbo phai shooting rok khai phaidi oro. Hwnkhe ang khe tabuk lengmani, hwnkhe bwkhnai bo uroi tongkha ani, hwnkhe mokol rok haptwi haptwi achugwi tongkha hai. Kebeng khe achukmani bagwi kisa sing rok bo sai tongkha ani bisma rok. Eko twi kwchai tongkha oro hwnkha hwnkhe watwi phaiwi twi kisa kisa kwchai tongkha, kwchar twi se ma thangsio. Mo hwnkha hwnkhe Bangladesh bai Tripura ni border, eko naidi. O yang bwkhak hwnkha hwnkhe Bangladesh, yang hwnkha hwnkhe chini Tripura ta, India bo hwnwi mano. Eko nuhuro tongha kwchar twi se abo khaijak, boundary rwjak hwnkha hwnkhe ba. Eko norok bo phai mannai, mo khe Belonia ni Bangladesh border bai India. Eko oro bathak laijak, kisa bathagwi naina hwnwi. Kwbangma tabuk to Bangladesh o kwbangma gundugul rok choli tongo, hwnkhe wansa rok bo phaio hwnwi khwnao, border simana gana, hwnkhe ang kisa phaide phaika hwnwi naina hwnwi phaimani se, guys. Eko emne to main gate o to norokno phunukya. Eko oro se bachai nai tongkha. Tamo khe amo khe main gate ya do, main gate khe o bikai twi se ma thango. Hwnkhe oro bachai tongkha. Tabuk hwnkhe Belonia town twi no thanglai tongkha chwng. Eko bikai twi no thangwi tongo tabuk. Hwnkhe sarik bo wngsoi kho ba tabuk khe bazar rok ba sumiliyo kho. Town bising twi no chwng thanglai tongo. Hwnkhe yak bo koloimani mobile baire achukjak hwnkhe camera rok koloi tongkha ani yak rok. Eko tabuk thangwi tongo chwng thanglaiwi. Hwnkhe bazar rok to aswk khula wngya kho. Eko yang thailik komo rok kai tongo. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe Jolaibari sokpaikha, pherogwi Jolaibari sokpaikha chwng tabuk hwnkha hwnkhe jotono hambai.